Şandê şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma ekrananê Çarpel Medya ser o bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima dayî. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Akman Gedîk o. Akman Gedîk şaîr o, nuştox o û aktîvîst o. Komelanê ciwatkî de zî kar û xebatê ey estî. Ma no bername de nuştoxîyê Akman Gedîk ser o, şaîrê ey ser o û edebîyatê kirmanckî ser o sohbet bikerê. Û ma penî de Almanya de der û barê derheqê xebatê koçberîye de zî sohbet bikerê. Birêz Akman Gedîk, ti xêr amê, sarî çiman ser amê, spas kena. Xêr mîyan de bê, xêr mîyan de bê. Belê, temaşekerdoyê erjayê, Akman Gedîk Gimgim ra yo. Şima yanî Gimgim zanî elbette. Mektebo verîn dewa xwu de, ortaokul, lîse Gimgim de û cuwa pê zî teber ra unîversîte yanî wendo. Yew mudet Mersin de mendo. Uca ra pê, eger ez şaş nêbim, 1988 de ameyo Almanya. A roj ra Almanya de cuyê xwu, heyatê xwu ramneno. Tesaduf mi eynî ser de amê Almanya. Ez 1988 de amê Almanya. Belê, ez nizana ça ra dest pê bikirî. Wazenî verî binê kilmkî behsê serwênê serameyê nuştoxê xwu bikerê. Yanî verê ki, esas verê ki ti bi dest bi kar û barê nuştoxî bikerî, ez wazena ti binê behsê qijê xwu, dewê xwu, cewê xwu bî pîlî bikerî. Kerem ke. Tamam. Ez zaf sipas, teşekkür kena bi na wesîla Çarpel TV rê, emegdaran dînê, kedkaranê înan rê, to rê zaf, zaf sipas kena. Ma ardme tehet, ma nîyadoxan ma amêm tehet, ma amêm cemal bi cemal, ma jubîn vînenî. Belê. Ez Reqasa ra, Reqasa girêdayê Gimgimî ya. Jû dewe de, ma vacime, nîya tamarê de dewa ma jû sosretî esta, nîya yarenîye kenî yanî. Jû tamarê de xo henên esta dewa ma. Ma zaf eşnota. Eşnota yanî. Namê xo qey Reqasa, zaf etîmolojîyê xo çik o, kot ra êno, zaf ez agahdar nîya, malumat nişkîn bidî. Alaqa xo yo reqsî esta çin a, ay rind nizan, xo de govend rind kay kerd dewa ma. Ay nîya kilmek vacî. Dewe de ama nika xeylê, tabî xo xeylê çê vecî, yanî dewe de 66 hardlerzê Gimgim şima zanîno. Belê. Hardlerzê Gimgim dima dewa ma nika bîyê di dewî, 2 kîlometre cêr nêzdî ra Gimgim yo, hetê Karlîova ser, ama serê raye dewe de, ama muxtarîya hona jû ya yanî, yew a. Bîyê di dewî, Reqasa cêrî, verdi mezra bîye. Ma vatî mezra Reqasa. Peydo nika dewa cêr tenya bîya gird. Însana tayn zêde şî. Dewa corî orîjînal Reqasa cor a. Yanî ma vacime nêzdîyê koyê Bîngolî ya. Belê. Ayer tepîya kî bêguman dewa ma de pîyayê ke wendo, wendekarê xo yê ke zaf şî unîversîte, xeylê meslegan ra însanî zaf estî. 66 ra tepîya dewa ma xeylê însan vecîyay tever, Almanya ra bicê, hetanî metropolanê Tirkîya zobîna, cîya cîya dewijê ma estê her ca de. Dewa ma ra na peynîye de xeylê însan kî muzîk ra eleqedarê, ma vacime, nuştox kî estê, zonê ma ser ê gurînê kî estê. Yanî xeylê meslegan ser o dewijê ma estê. Xora Gimgim kî qeze de zaf şîrin a, zaf dewlemend a. Xeylê zonî tede ame qesîkerdene. Ma vajîme kirmanckî, kurmancî, tirkî, çerkez estê. Hîrê dewê Gimgimî çerkez bî, çeçenî estê. Tabî ermenî nika nêmend, ermenî bî. Ê ke estê kî ma vajîme ez tenzî bikerî ya kî gorê zantena mi, yanî zafêrê xo bî sunî ma vajîme. Ê ke nîya xas ermenî mendê ke, Alevî kes nê, yanî gorê zantena mi bî sunî ê ke merkez de nîşenê ro. Tabî ê ke xas ermenî mendê, xebera mi çin a, belkî kes mendo ama kes nêmendo. Ama Gimgim cayê ermenîya bi ma vajîme, ma kî xeylê hetan 1915 de xeylê komela ermenîya bîya. Kilîseya xo ya girde ewk de bîya, Dodan, dewa Dodan de, Qizil Kilîse, o derê dor Mûş de kilîseyê de zaf girse bîya yanî. Yanî gorê malumatanê tay nuştoxan hetan 1915 de ewk bîyo. Yanî zerrê Gimgim de 70 xana ermenî esta. Tabi der û dor nîya çend dewî safî ermenî. Ama ewro çi hêf ke tesadufî yew pîyay nêkenê. Cor Gimgimî vakur de Erzurum û ma vajîme cêr Mûş o, nê tay muhafazakar ê nê şaristanî. Gimgim kî orte de nîya rengê de zobîna o. Ay ra nê hurdma şaristana kî zaf Gimgimija ra hes nêkerdêne. Bêguman, bêşik, ez jû Gimgimij, ez zerr û can ra nêvano ez Mûş ra, merdi vano ez Gimgim ra. Yanî na, no henên o yanî. Kamcî Gimgimij ra pers kerdî, verî vano ez Gimgim ra. Belkî tesîrê nê çîya bîyo. No derheq de fikrê zî estî yanî. Mesela Gimgimij û, binatê Gimgimijin û Mûşican de fikrê zî estî. Semedê ko yanî Mûşij zaf hes nêkenê Gimgimijan ra. Nê, hes nêkenê Erzurumij kî. Verde minibusê Gimgim kî ser reştêne garajê 80 ra ravêrî na, ma vajîme cunta ra ravêrî. Reştêne garajê Mûşî, Mûşî zafêrî faşîst bî tabî. Gimgimijî minibuse ra kaş kerdê ard teber kuyêne. Gimgimijî feqîrî se bikerî. Ca çinê bî, şîne ewk, Otel Zengök bîye. Îndî xo resnê uca. Na heto bîn kî Erzurum. Yanî ya hurdma şaristana kî ma vajîme pres kerdê Gimgim yanî ay ra. Belê. Ez belkî ma cuwa pê ser o vinderê, tayê çunkî xususî tay çîyê Gimgim estî, ez wazena cuwa pê to ra pers bikerî. Belê ma, yanî, na bîyeme, segê mi va, şima vûn serebot, serameyê nuştoxê to, tu, yanî, çi wext dest bi nuştiş kerd, kam şartan de, ez texmîn ken te, to verê tirkî nuşto, nuştêne, şîîr nuştêne. Ez zana yew mudet zî tu Vate de bi namê Firat Çelker nuştêne. Sey ma cuwa pê xo afîşe kerd. Ma, ez mesela hema zî namê xo yê rastkîn we sey nuştox nişuxulnena ama tu cuwa pê bi namê xo yê na raştkîn dest bi kerd nuştiş. Kerem ke. Bêguman, hanî, verende nîya qafika mi de ya kî aqilê mi de ya ez nîya nuştox falan çîyêne çinê bî. Fat zerrê însan ra çî vêren ra, yanî însan çî nîya cayê xo de nêvindeno. Çî mezg însan ca cêno, însan gerek xo bido îfade kerdiş. No gegane beno muzîk, gegane beno resm, gegane beno çîyê bîn, gegane beno nivîs, ma vajîme nuşte. Ez hona ke nîyame Almanya, mi bi tirkî dest kerd ci. Tabî hênî gorê xo kilmek, hên nusnêne ama nîya der û dorê mi ke embazî amêne, hevalê mi amêne, nusnêne. Hênî vat qey ca ma, ma vajîme kovaran rê nêroşnena. Hênî cesaret da mi. Mi hênî dest pêkerd, ruşna çende kovaran rê, hên vecîya, tabî însan motîve kî beno, ca de neşrî vecîya, kêf gêno. Peydo ke ez ama Almanya, ama zonê ma ra ez dûr nîbîya, nusnayene mi nizantî, yanî zonê xo ra mi hes kerdê. Çunke na dereq ez şikîn çî vacî, pîyê mi 72 de ameybî Almanya, ez pê ma xo de bîya pîl, yanî tesîrê ma mi, civîyayîşê mi, heyatê mi ser a zaf zaf o. Şanikî ma mi rind şanî qesî kerdê, rind meseleyê verî qesî kerdê. Yanî domantîna mi hetan xortbîyayîna mi lê ma mi de vêrde. Ray ra ez xeylê çî zonê ma xo ra mi zaf hes kerd. Mezgê mi de bî, dereq nusnayene de ma vajîme ma xeşîm bîme, zaf hanî profesyonel nêbîme, nizantêne. A dereq ra ke ez vecîya Almanya, mi rojê jü rojname de dî, jü, ya, ma vajîme çî dî, basê ew kerdêne, kirmanckî kovare vejîna. Zaf weşa mi ra şî. Ê nameyan ra mi jü Lerzan teyna nas kerdêne. Gimgim ra bî. Ci rê telefon kerd, Vate vecîyabî. Ez bawer ken, yanî zemanê ra tepîya ez xeberdar bîya. Ara mi kek Lerzan ra va, ê kî, yanî têkilî ma girêdê. Hênî humara çarî ra mi dest pê kerd. Yanî tesaduf o, ê çarine kî mi hên gorê zantena xo zon ser a çî nusnabî. Hên dest pê kerd, hên ma zonê ma kî ew kerd. Belê ti ê embazanê verênan ra yê ke Vate de, yanî dest bi nuştiş kerd. Tabî birayê to zî nuştêne. Nevzat, ya. Ha, Nevzat zî nuştêne. Heta to va çi reqase, şarê reqase weş govend geno, reqaseyî zî weş govend genî. Yew şîîrê ey esta ser govendî, Nilüfer Akbal. Ya, Nilüfer Akbal kerd kilam, ya, deyre. Belê, yanî zaf yo şîîra weş a û govend ra weş ana ziwan. Yanî mi Gimgim de yo potansiyelo zaf baş esto. Yanî Gimgim ra zaf kesî kî kirmanckî nusenî estî, hem nuştox hem şaîr, û wina eyseno ke yanî uca de, yanî bi taybetî dewan de kirdkî, kirmanckî amêne qiseykerdiş. Û texmîn kena yo awantajê şima zî esto ke Ewropa de sê çîyê, sê ma vaj pîya cuyênî hêna zaf. Hem, wina nîyo, Gimgimij Ewropa de, yanî hêna zaf eynî bajaran de falan cîya ra nizdî cuyênî. Raşt, yanî raşt o, komel Gimgimî estê, şewa girê danê, çunkî ma vajime 66 de hardlerz ke bîyo, dewa ra ma vajime nîya yew didi nê. Mesela dewa ma de a dem de 35 keyeyî ameybî. Belê. Yanî nika domanê dînî tabî. Belê. Bîya, yanî ez ke vacî Berlin de mesela 4000 ra zêde Gimgimij estê, îşte gore dayê nê bifikirîye. Belê, belê. Yanî jü kî îndî, yanî her dewe ra ma vajime 20-30 xane ama, nika doman zewicî, domanê domana bî, yanî bî gumra. Zaf. Tabii, tabii. Belê, no zaf awantaj o. Semedê ku alaqayê înan be yewbîn ra esta, mîyanî yewbîn de eşkenê ziwanê xo qise bikerî. Û no zaf, yanî baş o, çîyo hem ziwan ganî verdeno hem zî doman zî eşkenî, yanî bimusî bi no saye ra. Aye ra nîya jü Acaba? Gimgim de pîyayê ke wendo zaf ê, raşt o. Ez bawer ken, yanî sebeb kul pîya ardlerzî yo, sebeben ra yew ardlerz o, ardlerz ke bî însan xeylê vecîyay teber, kul ma vajime ata dewlete tayê ew kerdbî, ame kulî berdî yatlîya tabî. Belê. Mesela dewa ma 73, 74 de 22 kesî jü yew serre bî malim, kulî, ma öğretmen okulî ra kulî bî. Yanî ma jü dew de 22 malimî, yanî kêm nîyê, yanî xeylê. Gorê dayê Vartoy bi hesabine. Mesela Varto, hetano 80 uca mi ciwîyayîşê xo, heyatê xo ramit, uca mesela hetano a taw 5000 ya 6000 tam çinê bî nufusê xo ama ma vajime, nêzdîyê ponc şeş komela bî, ponc şeş kitabxaneyî bî, TÖB-DER bî, yanî potansîyelê xo bî, lîse bî, wendekarê xo zaf, wendox zaf bî yanî. Belê. Pek şî tever tabî, înan ra xeylê însan ma vajim bî muhendîs, bî doktor, yanî na derex de Gimgimij xeylê xeylê zaf ê yanî. Ama no malumat, no zanistî êno Varto nêno Gimgim, a tay problem yanî. O malumat yanî çi heyf ki semedê ku no rewşenbîyayîş, no roştbîrbîyayîş bi ziwanî ma, bi kulturî ma nibeno. Yanî tirkî vun aydınlanma, ma vacî roştbîrbîyayîş teber ra yeno, bi xwu ra asîmîle zî ûno. Yanî çi heyf ki bi xwu ra asîmîle ano, însananê ma asîmîle keno. Tabî ki no bi ziwanî ma, bi kulturî ma bibo, o wext rewş bedilîna, rewş yewna qide bena. O wext cevat tabî ki beno modern, verd şino. Belê, ma na bîyeme dest to verê şîîr nuştene, to verê folklor arê kerd, ez texmîn ken tu verê şîîr nuştene, cuwa pê tu dest bi hîkaye û arêkerdişê folklorî kerd. Yanî tu no dereq de eşkenî malumat bidî ma, tu senî dest pê kerd? Raşt o, mi bi şîîran dest pê kerd. Aye tepîya mi vateyê verênan mi tay Varto ra amade kerdî. Zaten zafêr kulî Vate de neşr bî. Ame neşrkerdiş. Ya, aye zaten kitab Gimgim Zerrê Ma de kî vateyê verênan xeylê ca da ci, pêro pîya nê ama xeylê estê. Ma vacime yew kî ez Varto de, ma vacime ê însanê ke nîya heyatê xo zobîna, yanî tay nîya zey normal însan nî, normal hîkaye dîne zaf mi alaqadar kenê. Ez derexê ê însanan de kî xeylê nusnen, yanî zaten Budalayê Gimgim mesela ponc şeşê bî mi nusnay ewk bî, vecîyano zaten Vate de, Budalayê Gimgim. Şeş kes vecîya, hîrê kirdas bî, hîrê kirmanc bî. Belê. Ma vajime nîya heyatê ke tay însanan heqîqeten zor. Ma vajime Mistê Warway nînan ra jû bî, Hirê Leylege, Qerqerte, Colo bî, yanî nîya Xidirê Welî mi nusna. Zobîna kî ma vajime hunermendanê Gimgim ser ez înek dan, gegan dan naskerdene. Yanî derheq dîne nîya, îşte, kilmek bo kî malumat nusnen. Yanî belê ti sey, ti sosyolojîyê, yanî welat xwu cawo ku tede bî pîl, sosyolojîyê ucay ser o, cemaatî ucay ser o zî yanî xebitîyenî. Tabî kî zaf muhîm o no. Ama ti xwu esas yanî kam ware de hêna zaf sey nuştoxan şair hesibnenî? Yanî tu rê kam warê nuştişî ho to zerre do, tu hêna zaf ti pê xwu eşkenî îfade bikerî? Ez verindi nay vacî, yanî jû, hanî mordem ke xo şaîr hesabna, ez hona, ez bi xo vana şagirt a. Zerrê kamcî komel ra vecîyo, eke ê şarî, ê qom nas nêkeno, yanî vîjdanê dîne nêbeno. Gere verde qomo ke orte ra vecîyo, ê nas bikero. Yanî wertê kamcî qom ra o, kamcî şar ra o. O komel senê komel o, ciwîyayîşê dîne senên o, çinay rê huyenê, çinay rê berbenê. Gere nay ra xeberdar bo yanî. Eke xeberdar nêbî zaten ne beno vengê dîne, ne beno rengê dîne, ne kî beno, ma vacime vîjdanê dîne. Gere malumatê xo bibo ke nîne bîyaro ziwan. Nuştiş de verde tabî, ez şikîn nîya vacî, edebîyat zaten bêguman ju karê nuştişî yo. Ama her nuşte ma şikîn nêşikînme ke metnê edebîyatî bihesabnîme. Yanî ju çinay ra ma vanî no nuştişê edebîyat o, gerek zerrê dîsîplînanê edebîyat de bimano. Gerek ma vacîme ju raporê polîsî. Uca, yanî samîyet zaf muhîm o edebîyat de. Raştkenîye ra ti malumat cêna, gerek, ama ê mezgê xo de tayê şuxulnena, zobîna raye dana ci. Yanî ju bi yew bi ye nêcêna. Ma vajîme, polîs yew mordem ke guret binê çima, o rapor cêno, yew bi yew nusneno. Belkî tay cayê raştî, ya kî doktor ju nêweşîye de, derexê ju nêweşê xo de raporê ke girê da, yew bi yew raşt nusneno. Ama raşt nusno dîyar nêbena edebîyat. Yanî edebîyat çîyê de bîn lazim o. O çik o? Gere ê çekuyan, o çîyo ke êno şuxulnayene gere estetîze bibo. Belê, estetîk zaf muhîm o tabî kî. Estetîk çîyê de muhîm o yanî. Eke estetîk nêbî, yanî karê edebîyat ra dûr maneno. Yawan maneno, tam çin o. Yanî ma vajî ger tam bido ci. Yanî nuskar ger tam bido çekuya. Çekuyê ke çimê rojanî de, çimê qesîkerdene de ênê qesîkerdiş, edebîyatkar kî nê qesan gêno. Ama zobîna îne şuxulneno, manayê de bîne dano ci. Vajim behsê masa bikero kî masa yew bi yew nêvano masa ama wendox kî waneno zano ke masa ya. Ya, masa ya. Yanî belê si zaf, ma semedê ku hêna zaf ma wazenî şîîr ser qise bikiro. Zaf, yanî semedê şîîra zaf çî amê vatiş, yenî vatiş, yenî nuştiş. Semedê to ya yanî şîîr yanî çi ya û civat de çi rolê şîîr esto, şîîr eşkena çi rol kay bikero semedê verçîyayîş, sosyalbîyayîşê civata? Şîîr bêguman ebe însanetî dest pê kerd. Ma vajim însanan verêna belkî hanî ebe hona qese çinê bî, înî bi bedenê xo, ebe hereketanê xo anca şîîr va, ma heskerdiş zerrê înan de kî bî. Îne ebe jû hereket çî kerd. Şîîr qese ra amê kewt soz. Soz çik o? Kilmek o. Gere kilmek bo. Ma vajime hebe hezaran malumat şîîr şikîno ebe yew çekuye vaco. Belê. Yanî hunerê de xo yo nîyanên esto, ê şîîrî. Hata gegane vana ke şayê edebîyat o şîîr yanî. Zerrê edebîyat de zaf karê de qedîm o, karê de nazik o, zafîk zor o. Bêguman însan şîîr ke nusna gere çekuyan ra tay tasarruf bikero. Ma vajime roman de însan şikîno jû pel darê ra ginê war, însan des rupela şikîno sade aye bikero. Aye de problem çin o, hîra, ama şîîr de çuyenên çin o, ti kilmek, zaf şenik, ama bi zaf manaya ger binusnî. Mana zaf muhîm a, yanî. Arek zaf karê de nazik o, şîîr tarîf nêbeno, çîyo ke tarîf kerd, çerçeva ke to sêno ra anit, derdima gere dewamê xo çîne bo. Ama şîîr însanetî ra na dewam keno, hona dewam keno. Şono. Ay ra kî însan de vurino, yanî gorê to zobîna wo, gorê mi zobîna wo. Ama ma çî zanenîme ke gere jû tarzê xo bibo, jû stîlê xo bibo. Tirkî de vanê îmge, nika kirmanckî mi vîra şî. Gere, yanî çekuye de îmge bibo. Bê îmge, îmge tamê şîîrî yo. Ez ay vacî. Îmge û metafor, bê îmge û metafor şîîr nêbeno. Îronî bo gere tabî. Nê kulî şîîr kenê xurt yanî. Jû a taw şaîr ge ma vajime çimê rojanî, o qesîkerdişê rojanî ra ê çekuyan cêno ama zobîna tam dano ci, o çekuyê ke ame meydan tam êno orte. Însan ku wend, bi coş nîya qelbê însan ra çîyê vêreno ra, huyayîş gineno rûyê însanî ra. Însan keyf cêno a taw. Tayna nîya rind qaytê heyat kena, tayna rind qaytê însanan kena, şîdet ra dûr vindena. Wazena ke, yanî, ma vajime karê edebîyat çik o, yanî weşîyayîşê însanî, merdiş nêwazeno. No karê edebîyat nîyo yanî, merdiş nêwazeno. Qal ci keno, bas keno ama wazeno ke însan memirî yanî. Belê. Yanî temaşekerdoxê ma Îbrahîm Beyaz to ra şîîr wazeno xwu, mi zî to ra şîîr biwaştêne. Wazenê nika yew şîîr biwane. A taw no kitabê newe ra yew şîîre biwanime. Peyîzê veyvan de kuçê viraştî çinê êndî. Çinê êndî şalê mîyanî temezîyê serî. Êndî zereyê lape heneyê nêvêneno, yew bêçika qijê ra teber. Eko dûrê kerd, şîyayîşê xo. Ti vana bêçike de îşnamê mi telî kengerî yo. Zereyê şewe de vengî dawulê zurna nêno, bêvengî vêrena ra. Êndî vengî dawulê zurna dûrî ra weş nêno, birîyo. Sazê elektronîkî gosê ma berdî. Tamê kaykerdene nêmendo. Nêmendo keyfê tepkî. Ti vana çîyê de bînî kay kenê. Şanike da dêmê verî ya bi goşdarîya girane. Hewno giran de bistê veyva ginenê tirota saye ra. Xeyalê xo jû etamînê gulînî yo. Ax, ax, veyva bêmiradî. Ti omid bîya peranê payîzî de. Çira zê jû perperîk bî emrê to? Mana dara peştîye çik bîye. Mana to bir ma sera bîyêne zelal. Omidê ma bî hona. Tam weşîye de bimanê. Belê, spas kena. Eyvallah. Ti va, yanî ti wextigo şîîr nusenî, ti ez meraq kena, yanî ti kam hal de şîîr nusenî? Yanî ha ti va ti nişenî re, ti vanî ez dikena şîîr binusî, nusenî, yanî no o ti nuşt, ti na şîîr ser o senî xebat kenî? Ez texmîn kena şîîr merdim nişkeno binuso, uca reno vaj temam mi şîîr nuşt qedîya. Yanî yo karê ay esto, merdim ganî binê ser kar bikero. Ez ê xo vajî, ez hênî yanî plan nêken, ê şîîr plan nêbeno. Ma vajî jû mîmar jû kemer kerr cêno, vano ez meştî na het taşen. Yanî fikrê de, planê de esto. Ê şîîrî zemanê xo, wextê xo esna çin a. Yanî ma vajîme ti vecîna teber, televîzyon de nîyado jû hedîsa bîya, hadîse bîya, ya jû ceng vecîyo, herb bîyo. O tesîr keno, ya ti çi pêsîna, to sera tesîr keno, ya ti jû kitab çi wanena, o to beno cayê bîn, peynîser beno. Ata çi êno aqilê to, ca cêno, aqilê to de verde êno, mezgê to de ca cêno, ti ê çekuya îndî qafika xo de ana bena. Nusena ro, nişena ro nusnena, labelê no, yanî zerrê to ke ya tam nêva, no hona tam nîyo, tam nîyo. Çend defey îne nusnena, sîl kena, reyna ma vajîme çi erzena ser tayê ca. Çi taw ke nîya to bi xo qerar da ci va no xelesîyo, o xelesîyo. Yanî ez bi xo hênî plan nîken, çi nîken. Çi taw Gegane hîs êno zerre, ma vacime hênî, hanî tay vanî ya, ez şan de kewta ra şîn, çîyo enên kî nîyo. Yanî, keso ke şîîr nusneno, heqet gere verde wendekarê de rind bo. Gere xeylê biwano, yanî sebebem ra jû no, gere wendekarê de rind bo şaîr. Tabî. Tabî, tabî, gereka wendekar rind bo. Bêguman henên, yanî nuskarê ke ma vacime amê naskerdene, namdarî, ê, înî kitabî xeylê nusnê ama xeylê kitabî wendî, yanî no henên o yanî. Belê, madem yanî îta tam cayê na pers ame, kam şaîran to ser zaf tesîrê înan esto? Wa dinya ra, ma ra? Ez Gimgim ra, Gimgim ha, ma vacime nîya, hetê çep ra qaytê dinya kerdî. Ma kî çimê xo se kerdî ya, hanî no îllayî tercîh nîyo ama der û dor to henên, to hên bîya. Yanî zobna rayê çinê bî. Her çî aleyê to der o, ti qayt kena cografya çetin a, ti qayt kena kolonyalîzm zor o, pîs o, xirab o, ti qayt kena her çî to rê ray bî qapan, to rê çare nêmendo, ti çi wazena, eke cayo ke edalet çinê bî, heqî çinê bî, têduştî çinê bî, çi ke to de kêm yo, ti yîne wazena. Yanî çi ke însan çin o, zanê wazeno, îdia keno. Ay ra kî ma Gimgim dame dinya, der û dorê ma kî abê ma, ê pîlê ma, girdê ma kulî çepgir bî. Ma kî xo a mabên de dî, ma çep ra qaytê dinya kerde. Yanî mezgê ma de, ma vacim felsefe, sosyalîzm, çîyo enên bî, ê kam bî, ma çimê xo kerdî ya, ma kam wend, ma vacim Ahmed Arif, ez zaf hes ken ci ra. Tesîr, yanî ez ci ra hes ken. Tesîrê xo xeylê pîya ser esto, pêroyîn ser esto. Nazim Hîkmet, qebul kenî nêkenî, degerê a cografya. Ece Ayhan ra mi hes kerdêne. Peydo mi tirkî ser a Cîgerxwîn wend tabî. Îne nê peyênan ra kî ma vacîme, kirmanckî ez gerek nay vacî. Mehmet Çetin mesela, heqîqet şaîrê kirmanckî hewl bî, kirmanckî xeylê şîîrê xo bî. Deyndar mesela şîîrê de bî. Xeylê gruban şîîrê de ew kerdî. Ma vacî muzîk ci rê viraşt kerd, deyrî. O zaf iz bîya populer. Zaf iz populer a. Deyndar xeylê populer a, raşt. O yad kenîme na wesîla, o kî nay ra di serr ra verî şî kanser ra merd. Kanser ra merd. Ma vacîme, şîîran dê ra hes kerd, Yılmaz Odabaşı ra mesela ez hes ken şîîran dê ra. Kirmanckî ra na peyênan de mesela Kek Îhsan Espar, şîîran dê ra hes ken, Bedriye Topaç, Vate de wanen. Na ma, tamam, ma beme. Na peynî de rindek nusneno, hem bawerî hem ewk sera, şîîrê xo tam esto, yanî tede însan keyf gêno. Gimgim ra xo ra, ma vacîme, Xidir Baş esto. Şîîrê dê zobîna ya ama de vindeno, nişeno, nusneno ama şîîrê xo rindek yanî, xeylê gruban şîîrê dê kî wendî. O bi xo kî qeydo usul o virazeno zaten. Dewrêş Babayî Goşkar kî xo ra îta yad kenîme, o kî ozanê ma, ozanê verên bî. Belê, yanî, spas, yanî. Nêno aqilê ma, kusur nîya medê, Vate de vecînî nîya, xeylê însanê rindekî, wezîrî nusnenî. Belê, to no demo peyîn de ciwanîyê xo ser o, wextê xortîyê xo ser o yo nuşte nuştibi. Çîgo tu niha ardî ziwan, nê çîyan ti behsê nê çîyan kenî. Yanî ti kam yo civat de bî pîl, sinî yo der û dor de bî pîl, ti behsê ay kenî, mo nuşte to bi balkêşî wend, yanî weş yo nuşte bi. Tu va ma, Vate de. Belê. Vate de yanî. He. Belê, belê. Ya bêguman, yanî zerrê jü nuştî de, mutlaka rêça nuskarî esta yanî. No her cayê dinya de henên yanî. Her kes tamam belkî ma vajîme şexsê hîrêyin sera dano qesîkerdene ama yanî rêça dey kî esta. Bêguman kamcî der û dor de çimê xo kerdê ya, kerdê ra, uca hetan 17, 18 serrî het to kot verdo ra, uca het to ser zaf tesîr keno. O qe vîn nêbeno. Çana kot şorî o zê sîyê to dima ra o. Êno her tim. Belê, yo edebîyatnas, yo nuştox vano, vuno nuştox, yanî bilim kurgu vanê tirkî. Yo çîyo fantastîk zî binuso, îlla kî o bi xo mîyan do. Wina nîyo, yanî îlla kî nuştox xo mîyanê nuştê xo do. Mutlaka enêno, mutlaka. Yanî Yaşar Kemal, zaf senc hurmet mi ci rê esto. Ma vajîme hemî tede zerrê Tirkmenan de mend. Kurd bî, kurdî kî ma vajîme meselê pîyê de çiman de ver de amebî kiştene, hîn nîyo? Belê. Mesela konser lal mend. Ama mezgî de de yanî o vîn nîbîyo. Çîyo ke mendo xeyalê de de ama ma vajîme ya îmkan nêbîyo ya kî xo îfade kerdiş rê mekan nêbîyo. Peydo ke dî înê ano ri ziwan. Belê, belê. Samîyet uca ra êno yanî. Gerê ti samî bê yanî heyatê xo de. Se fikirîna henî kî hereket bikerê yanî. Belê. Yanî ti hela bîn çend namê çend şaîran da, mesela ma zanî kî şîîr de, yanî heme waranê edebîyat de ekol estî. Tabî yanî şîîr de zî ekol estî. Wextgo, yanî gorê zanayê ma mesela şîîra tirkî de verê Tanzîmat bi, Servetî Funun bi, wext Cumhurîyet de yanî şîîra bi hece, hece bi, serbest şîîr bi, cuwa pê ti behsê Ece Ayhan kerd mesela, înan ra vanî ikinci yeni. Ew o yo Oktay Rifat o, yanî no ekol ekol estî. Gelo ti xo mîyan kam ekolan de vînenî û mîyanê şîîrê kirmanckî de nika ekol estî, kam ekol estî, merdim sinî eşkeno wina analîz bikero? Ya, vallahi kirmanckî de verde bin de tay ma merhale bînî bicêne. Nika tasnîf kerden tay rewa. Tabî ancak kirmanckî de ez bawer ken en zêde kitabê şîîrî ame nusnayne. Nîyo, ez Belê, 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 şîîr. Her bê xeber xo tena yanî 56 de şîîr, kitabê şîîrî ame nusnayne. Ama yanî ma vaj ortinê 56 de kitab ra heqetê yanî her çî ke ame nusnayne, eke kewt kovarê, yanî o şîîr û şîîr nîyo zobîna o, yanî o gere. Ama na sate tasnîf kerden gorê mi tay hona rew o. Zehmet o. Merhala ma xirab kî nîya en, yanî ware de en, no ware de, warê edebîyat de en zêde şîîr ênê nusnayne. Ti xo kam ekol ra nizdî hesibnenî? Ya ez ma vajime komelkî. Yanî komelkî raştikî, tirkî vun toplumsal gerçekçilik. Yanî yere kesken ama ma vaj Cemal Süreyya'nın ki yanî hakikaten insan yanî şiir yanî işte tirkî tira vanî, tirkî tira vanî ikinci yeni, yanî Cemal Süreya, Ece Ayhan, İlhan Berk yanî bi rastî nan zî yo çî ard, yanî ma va şîîrê tirkî yo newebîyayîş ard. Ma het de zî yanî ma vaj kirmanckî de zî embazî ki hêna zaf malzeme û folklorîk şoxulnenî estî. Embazî ki hêna binêna zaf felsefîk, sofîstîk çîyan nusenî estî. Embazî ki serbest nusenî. Weke merdimîn to bas kerd, mesela o felsefîk o zaf xorî nusneno, ekole de bîn o, yanî rindek nusneno. Ma vajime kek, belê, sê rubaîyan, sê rubaîyan nuseno ama zaf, zaf xorîn o. Mehna şîîran ê, mana şîîran ê zaf xorîn a. Yanî embazî bîn zî estî wina, yanî zaf. şaîrî ma yê baş estî şikir. Vecîne îndî tabî. Yanî zon çiqa tay beno kêmî, ma vacime peyniser şono ama ê ke nusnenê vecînê, no paradoksê ma wo, ma vacime. Belê. Ma nika yo şîîrê to çi ra goşdarî bikerê? Bi Berlîn de bi vîdeo ra. Vejê o vîdeo ma goşdarî bikerê yo zehmet. Çita şîlî bivaro, merde nêna mi verî. Teyna bûne êna mi verî. Emrê mi beno emrê jû berkerikî. Teyna bûne êna mi verî. Maya mi êna mi verî. Bena meymanê hewnanê mi. Porê mi de di dest cêrenî. Serdejanê mi vindeno. Çimê mi serê jû înî de jû kalo sipî vîneno. Ez nêwazen destê maya mi vîn bibê xeyalanê mi de. Ez bêkes manen serra ra nat. Roj vejîno, roj şono xo ra. Min û teynabûna xo manenîme pîya. Ne zerê porê mi de destê maya mi, ne kî zerê lapa mi de araq maneno. Ez zê çuçuka ke bêpera nêşkîno pir bibî. Çimanê mi de mijê şewa. Zerê mi de domanî kay keno. Kayê domanan hesir maneno her tim. Serê koyan de lete beno bîyayîşê înan. Heya, heya. Kulî benê zûrî. Seke linga ma qet nêgina nê hardê dewrêşî ra. Zuzaqê kulî şahîdê ma bî. Hona ke çeqerê Eylulê nêdabî ma ra. Şilîye bivaro. Destê maya mi çarê mi de bo. Demê verî xij benê çimanê mi ver de. Xiziro kal vejîno zerê jû şewe de. Şilîye vindena, ma benîme lal. Lawtîna ma sirota şewe de manena. Rûyê ma beno qutîyê de şikîyayîye. Çimê şewe de der û dormeyê ma cehennem, adir vareno. Ma berbenîme. Çimê ma zê peskuvîya ke birîndar a, nêşkîna xo bido nêçîrvanan dest. Wa zeman wextê warîyayîşê şilîye de bo. Wa dizd bibê, baz bê zerê şewe de. Astaran bitirê rûyê asmênî ra. Dermanê mi destê maya mi bo, çarê mi de bo. Wa lazim nîyo şodirê na şewe qet çinî bo. Ma wa asmênî heval bibê. Astareyê ke roştîya çimanê ma bo. Spas, no xort kam o, Berlin de waneno, texmîn kena? No Gimgim ra o, mi Vate de Rayîrvan jû albumê de sera kî nustî nusnabî. Gimgim ra o 2012 de na şîîra mi guretê Rayîrvan, albumê. Na şîîrê mi ma xo rê îthaf kerdbî, ma xo ser nus, ma merdbî. Ma rehmê xo ci rê biko. Heq rehmê xo ci rê biko. Eyvallah, teşekkür kena. Ez nêşbî welat, şilî vara bî, nîya ez vecîya tever, şilî dima boa hardî weş êna, zanîna. Belê. Henî na şîîre uca ra vecî yanî. Tekim va, yanî maya mi heyatê mi ser tesîrê xo zaf o. Yew hîkaya mi kî Hüseyin Çelebi 21inê ewte xelate gurete, a kî yanî uca o keso ke hepis der o ez bîya, ma mi namê xo, namê ma xo raşkê nusna, namê xo uca vurna. To Xarpêt nêdîyêne. Ya qalê ay hîkaye bikerî. Belê, kerem ke. Ma mi qe tirkî nizanê, Gimgim ra tever tewr nêvecîya bi tever. Pîyê mi kî Almanya de bî, abê mi ra gird bi, birayê mi pîl bî, malim bî, ê kî cîya cîya bî, zobna şaristanan de bî. Ma mi tewr tirkî nizanitî jî wa mi 15 serrî bî xo de gureyt bî ardbî Xarpêt. Tabî tirkî nizantêne, amêne hên şîyêne, zobîna yew defa heq da ma, zîyareto akerde kerdîya, nîya verba Gulanê bîya zan, belkî ma amê. Tabî xeylê zamet antî falan, zon nizana şona mi çêna falan. Va ez Gimgim ra tever mi rayê nivet, rêçê nizantêne, va to dime ez etano Xarpêt ama. Ez ê kuya mi biran fîs pira, mi va kes ki mekewte hepis to Xarpêt nêdîyêne. Na hîkaye uca ra vecî, yanî uca ra mi nusnîya. Cayê şima binê Xarput de mendêne? De, ya. Hanê binê Xarput de? Dinol de. Eskerîya bi. Ya. Belê, belê. Ez hona 18 serrî bîya, yanî hona 18î tam bîya. Belê, yanî ti nezdî ju serre uca mend. Belê, ma behs kerdibi, ma vat, nimate ti tabî Akman Gedik hîkaye zî, yanî, nuseno. Yanî maşallah, zaf het de, zaf het de aktîf o. Ma zanî ku ti tay komelan de zî aktîfî, tay komelan de zî kar kenî. Ma hemen hemen yenî penî bernameyê xo. Eger şîîr ser o, edebîyat ser o wazenî tuay vajî, eşkenî lê, yanî zêde bikerî vajî. Eger tuay çin yo, binê behsê xebatê xo yê komelan bike, xebatê ciwatkî bike. O ti zanî, na emser par serrê 60in ê, yanî koçberîyê ku karker Tirkîye ra amê Almanya, semedê ku yanî ma zî bi no peymana amê Almanya, Kurd zî bi na peymana binatê Tirkîye û Almanya amê Almanya, o rid ra ma zî alaqadar keno. Bi no vesîleya behsê koçberîyê ma bikerê, behsê persanê, problemanê koçberanê Almanya bikerê. Ya. Ez verde nay vacî, edebîyat de samîmîyetî çîyê de muhîm ama na verêndek va, reyna va, bin de heqîqete, yanî na ewk mekerî. Mabênê çekuyan de gere ahengê bibo, yanî şîîr de. Eke aheng çinê bî, jû kî to bi xo ke begem nîkerd, şar bîn qey, yanî şîîrê to bi begem. Gere zerrê to de verde ti bi xo îkna bibî, no ya bîyo, aya. Na wesîla seke va ê koçberan 60 serr vêrd ra 2011 de. Ê koçberan ra yew kî pîyê mi bî, jû pîyê mi bî. Yanî Almanya, ez 8-9 serre ra nat hênî Almanya zerrê mezgê ma de, keyê ma de ca cêna, her tim. Minibusî amêne, minibuse sera bawulî amêne, Almancî amêne, hewayê dîn amêne, çingo rindek amêne, ma vajîme, hewes amêne, însanan hewes kerdêne. Sebebê day, nîya kilmek vacime, ma vacime a taw kî Tirkîya de krîz bîyo, hukmat Tirkîya û Alman kî ceng ra vecî, herbê dinyayê diyîn ra, înan rê karkerî lazim ê, xebat lazim o, Tirkîya krîz der a. Verde no derê dor Îtalya ra ma vacime canê bîna ra Almanya ew kerdo, ancak kêm mendo Tirkîya ra guvaştî 61 de. Verde kamî tabî Almana ju planê xo çinî bî. Îne vato nênî çar ponc ser zobîna peyser şonê. Ê însanê kamî, îne kî zaten ebe hewes amî, her tim dewa xo aqil dîn dera. Yanî qet nêvêce, vat ma şonê tayê pere kên top peyser ên de xo rê bonî virazên, hard cênî ya çî cênî. Lê zeman ver ra, 5 ser ver ra, 10 ser ver ra kes nêgêraya. Ma vay domanê xo ardî. Domanê ardî, na Almana, ma vacim verde Heim vanê ya, Heim fabrîka. Pêdo eke domanî ard na vay kî geto, ya taxê tever a, ca da ci. Yanî nugurêt zerrê komela Almanan. Nê ma vacim koçbera se kerd, îne kî, îne bi xo berber dukan kerd. Ya ma vacime qewa kerde ya. Yanî ortê xo de jü sîstemê viraşt, tewr îhtîyacê xo Almanya qet çinê bo, beno. Ebe tercüman kî şî doktor. Peydo 50 serre ver ra no nesilo verên bî teqawut. Almana teze nîşt ro, qayt kerd ki nînan ra kes nêşono. Yanî sewtanê nêweşîye rê bo ki şon çend aşmî manen dewa xo de, ama sewtanê nêweşîye rê doktor Almanê vanê rind îta, derexê weşîye de îta rind o. Ay ra zî cêrenî ya zimistan, zimistan kulî îta rê îkalî. Almana navay teze stratejî de bîn virayîşt. Se kerd va ke nê nêcêrenî ya, barê bêrê zerreyê ma, senî qeydanî. Yanî verde tik rind zanena, verde namê xo Gastarbeiter nîyo, yanî xebatkarê meymanî. Ebe çimê meymantînî qay, 50-60 serre ver ra çi meymanî? Yanî meymantînî, meymanî nêqedena, tabî. Nêxelesîya. Nawa kî îndî yaş yaş nama ma rê vînenê. Mîgrant vanê, ausländische Bürger, Migranten, çi zan, name zobîna vurînê, ha vurînê, ha vurînê. Yanî vanê mit migrantische Hintergrund, yanî kesî ki pî înan, kalikê înan koçberî. Na, wina zî vanî. Ya na derheq de tay xetayê ma kî estê, dewleta Almanan kî estê. Îna bi, îna va şonê ma kî va, ma kên çend serre bîn şonê, yanî ma vajîme la, domanê to, domanê mi, îndî bî nesilo çarin. Nê îta rê îndî kes nêşono yanî. Îta şîyê mektebê, mentalîte xo gorê îtay avan bîya. Yanî biwazime mewazime. Îndî Almanya de hem hetê de dîna hem letê de dîna. Ma vajim dewa pîyê xo rê hes kenî, çîyê hes kenî ama dewa pîyê xo de ki jü înîyo ki nîdîyo, reça xo ki tede çin a, uca dîne çî îfade nêken. Platonîk o. Heskerdişo platonîk. Tay realîst bîme. Gore nê domana, nê îta Alman bê ki gere ebe fikrê komelkî qayt keme, ebe fikrê sîyaset her zaman raşt nêbeno. Yanî nê doman îta şîyê mektebe, mentalîte xo zerrê, çimê rocanî de almankî qesî kenê, almankî fikirînê, almankî qaytê dinya kenê. Ama ma şikîme nîya bikeme, yanî ma vajîme zerrê na komel Almanya giran girde de, ma kî şikîme zê jü puzzle vanê ya, puzzle. Zê dîne de jü şeklî kî ma bibî. Yanî ma şikîme ma kî ebe rengê xo ca biceme îta, bigeme. Yanî na mumkun a. Ma kî şikîme partîyanê îta, ma vajîme, bigurîme, têkilî girêdîme, ma kî îndî biwazime mewazime, domanê ma îndî îta rê, ez, kam se vano vajo, domanê mi nêgerenî ya, ez xo kî nişon. Yanî na ez xora xeylê fikirîya, ez şon uca kî xerîb a. No problemo gird o. Hemserê mi, ê ke emsalê mi kes çin o. Kes mi nas nêkeno. Xortik, ez bî 32 serrî Almanya der a, ez şon uca, laceko 30 serrî, kêneka 30 serrî Türk, ma yewbîn nas nêkenîme yanî. Uca belê, çi heyf ki wina yo, ya, çi heyf ki. Yanî ay, tay realîst gere polîtîka virazîme, tay stratejî, ne abi, çim stratejîk. Hesas mi waşt ez tena no derheqê koçberîye de yew bername taybet virazî. Heta nika nêbi, belkî ma rojêkî tena na mesela koçberîye ser o yew bername. Sanê yew çîyo, yanî zaf muhîm o, semê kurdan a zî zaf muhîm o. Kurd na heme dinya ra bî vila. Tabî hem awantajê înan zaf ê wextî ma bieşkî bişoxilnî, kar bînî, awantajê înan zaf ê. Yanî, anî tay vanî ya îta Ewropa mordem xelesnena, nêz çi. Ya, yanî ti senî çim de qayt kerê hên vînena. Îta îmkanîk zaf ê, zonîk zaf ê, meslek zaf ê, ti biwazê xeylê çîyan kena yanî. Belê. Mekanê xo ke esto, ti şîna, yanî xo bide îfade kerdiş. Naye de jû manî çin o, yanî engel çin o, ez ay vacî. Mesela ez mereq ken, rewşa kirmanckî de, mesela na şey ser de, derexê ziwanê ma de, îta Almanya de mesela a xebat bî, çinî bî, gerî ma nîne îtayî bizêm çima ver, yanî heqet çi taw bî, se bî, senî qeyde? Ya na, gorê zanî zanayê mi no 20 serr o, belkî 20 serr o peyên de, no 20 serr o peyên de belkî, yanî bi tay pêroyî kurdî sey ziwan mekteban de eşkena biyero, yanî weçînitayîş, vîjnayîş kurdî, la hêna zaf kurmancî amênî weçînitayîş. Nê serranê peyînan de Duisburg de Berlin de nika ziwanê ma serek mes kirmanckî ke, zazakî ke esto. Berlin de xebat esta, Köln de na mumkun o, yanî yo sinif bibo. Duisburg de esta. Düsseldorf de bî herhalde. Yanî îna newe newe, ney firsatî tabî, yanî nê firsatan merdim eşkeno, yanî her wext, yanî bişoxilno. Nê zî newe newe hem ma, hem dewletê Ewropa newe newe nay ehemîyetê, nay muhîmîyê nay, yanî ferq kenî. Ma zî newe newe hay ferq kenî. Înşallah, yanî nê firsatan îna înan merdim gereka bişoxilno, tera îstîfade bikiro. Kek, çinay ra va, yanî hanî ma bi xo îta civîyênme, fikrê ma kero dewa ma ser a bo, ma îta çî nîkenî. Yanî tamam, dewa ma o bimano aqilê ma de ama ma îta, yanî bi her roj, her roj civîyayîşê ma îta ro. Tabî, tabî. Ama ti zanî semedê miletanê bêdewleta dîaspora zaf muhîm a. Yanî bewnî semedê Yahudîyan a, semedê Ermenîyan a dîaspora çi rolê muhîm yanî kay kerdî, semedê Kurdan a zî dîaspora eşkena yanî rolê xo kay bikero, rolo zaf weş kay bikero. Raşt. Gorê çîyê vînayê mi. Belê. Ma zaf, wext ma zaf nêmend. Wazenî qesaya xo ya peyînan vacî, ma hêdî hêdî bername qedinenî. Şîîr biwanî, nêwanî? Şîîr biwanî, ya şîîr biwanî. Yanî. Belê. Qaytê zerreyê xo ke. Can ke vat hetê zerrî yo. Zûr mirdar o, hetê teberî çerme yo, yeno. Qet êno aqilê to, tîrê genimî, eke tal o, zaf tîk o. Eke serê kuye tira xo nano ro, tira vilesîno. Yew toxim girdîno hardî ser, bi hezaran ci ra vejîno. Şilîye varena, tîjî vejîna, va vayeno, êno û şono. Qayt kena ke emrê însanî zê vayî ameyo û şîyo. Va zeman o, va zeman o, însan çend zano çend emr o. Bizê ke dîyê lozine wel adirî, nata bê, to rê raye ra van. Ma rayîrvanî me, bêtersîme, tîre çim nêdunîme, kufê asmênî kenîme. Astareyê sodirî nêvejîyo, ma hona huyayîş ra dûrî me. Bizê ke ez ferdî yo, heyat ra xo rê emr birnena. Xo rê kumasê seran ra çend metreyî seran birnena. Însan kes beno meqesdarê emrê xo. Ti çi vana, se vana? Şodir bîyo xêr vana, şinê rê yew axe manena. Emr zaf derg nîyo, ci ra çekuyan aredana. Çekuyan tasena ci ra kilama û şîre vejena. Însan çi taw dozê xo çarneno, wile nêzana, aqilê mi de nêmendo, tarîxê deftera verî ra zana. Wendene rind a, biwane, dezê însanî rê melhem a gegane. Hakim û zerrê bîyayene ra rind a, saadê estbîyayene a. Biwane, tarî ke vêrd ra şî, roz vecîno, perdeya çimanê xo yake. Dûrî meşo. Verê verênde gerek însan xo rê bibo şenibî. Însan ke vat di rû yo. Yew rûyê teberî, yew kî rûyê zereyî. Rûyê teberî ra anekdotanê heyatî gêno. Hetê zereyî ra hesabî. Rol kerdene rê rûyê teberî lazim o. Teyna bîyayene rê ê zereyî. No haylemeyê heyatî de xo cerebneno. Bi tenêkîya zereyê însanî. Ez van weş bimanê, weşîye de bimanê. Ez bi hurmet. Zaf spas, yo şîîra zaf weş bi heme şîîr to. Weş, belkî to şîîranê xo bi çîyo ma vajî ziwano standart nusenî, bi gorê fekî Gimgim nusenî, no derheq de wazenî se vajî? Ez fekî Gimgim ra zaf nikun dûrî, ama însan fam bikerî, ay ra kî standartîk nusne. Ama ma vajîme jû şaîr gramatîkî ziwan ra gegane vecîno tever yanî. Hanî ma vajîme ti şona mektebe de lîsan musena, ders ver, ama jû şaîr gegane nê ra vecîno tever, zobîna xo rê lîsanê de bîn, zonê de bîn kî vîneno. No, ay ra kî faydeyê xo zon rê kî esto, çekuyanê bîna kî ano meydan. Yanî, belê, verê sînorê zon ra teyna nêmaneno. Belê, na azadîyê şîîr esta. Şîîr eşkena, yanî, teberê gramatîk kuero şaîr, her şaîr eşkeno ziwanê xo îcad bikero, yanî kenê zî, yanî zaf, her şaîr hema hema yew ziwanê xo esto. Ziwanê xo şikeno bivîno. Tabî. Xusûsî, ya. Belê, yanî spas kena, ez zaf kêfweş bîya. Eger ma tuway kêm verde, wazenê tuway îlave bikirî, kerem ke. Ma hêdî hêdî yo şîîrê to ku Soner vano, ma nayê bername qedinenê. Kerem ke. Zaf spas, teşekur kena. Yanî tabî na yew saat çi ame aqilê ma, o ma vat, çîyo ke eke ma kêm verdo kî, nîyardo ziwan kî, qusur nîya memanê. Şîîr de çekuyê, hanî zerrê edebîyat de çekuyê amac a, yanî amanc a. Belê. Ma vajîme, gerê, yanî xo rê amac bikero nê çekuyan viraştene rê, yanî. Zobîna nêbeno yanî, alet nîyo yanî. Nayê vacî. Van, zerrê xo, însan qelbê xo ke çik pir kero, ebe ê kî qesî keno yanî. Ay ra rind, ebe çimê rind qaytê dinya kerê, tay heskerdiş qaytê dinya kerê, tay hîra qayt kerê. Belê. Însan gerê însan ra dûr mekî. Însan, yanî, bi hezaran mana yo. Namê, yanî, însan jû kêber teyna nîyo, bi hezaran mana yo. Çekuyê kî îlmê ma yê zerrî, ma înî gerê bişuxulnîme, zêde keme. Ez van, ez teşekur ken, ebe na wesîla to ma ardîme serê ekranî, ê ke ma nîya danê, ez pêroyîne rê zaf zaf selam xo ruşne. Bi sen Belê, belê, ez zaf zaf spas kena, yo bername weş bi, biman weş û war bi. Temaşakerdoyê ercayê ma reyna amey peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Sey her ray ez şima hemeyan rê spas kena. Embazê kî bi komentaranê xwu beşdarê bernameyê bîyî û ma bername doletî kerd, înan rê jî spas kena. Embazanê teknîk heme xebatkarên Çarpel Medya rê, bi taybetî Ozan rê ewro zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de, weş û war bi. Ma bi yew şîîrê Akman Gedîk û Soner, paşnamê Soner çi yo? Soyer. Soner Soyer. Soyer. Soyer, belê. Yo şîîrê Akman Gedîk Soner Soyer vano, ma bi na şîîrê bernameyê xo qedînenê, bimanê weşîye de. Manê weşîye de. Ez nîya feqîr, nîya pejmurde, sewda yarê zerrê mi de. To ra kêno xeber ci de, para mi rê teyna bûn kewte. Serê koyan mi ji dûman o, alem çi yaman o. Yew navo îta veng dano, para mi rê teyna bûn kewte. Serê koyan mi ji dûman o, alem çi yaman o. Ju navo îta veng dano, para mi rê teyna bûn kewte. Pê koyan de esto vare, senên to rê zê gil dare. Nika sebkerî beyare, para mi rê teyna bûn kewte. Serê koyan mi ji dûman o, alem çi yaman o. Yew navo îta veng dano, para mi rê teyna bûn kewte. Serê koyan mijî duman o, halêm çi yaman o. Jûna vo îta veng dano, para mi rê teyna bun kewto.